10 sìthichean Nollaig ag obair trang is luath, a' dèanamh dèideagan na tùrlaichean aig a' phòla tuath. Abair glùrach arain truaghain fhad 's a bha e aig a' bhòrd. Oir chaidh tàradh na làmh aice nuair a bhuail e i le òrd. Seo sìthiche le guth àlainn air a bheil an t-ainm Eilidh. Thuirt i, fàgaidh mi an obair seo agus thèid mi dhan an cèilidh. Ochdnar sìthichean Nollaig a' cluich a-muigh san t-sneachd. Bha fear dhiubh ro fhuar agus chan eil sìthichean ann ach seachd. Chaidh fear dhiubh a-mach a choimhead air na fèidh. A, a, a-tiù! Ò, ò, tha amharas gu bheil Covid air. Tha e a' faireachdainn ro theth. Bha sìthiche cho bòidheach ann, ach thuit i far an craobh. Tha e a-nis anns an ospadal le dotair ris a taobh. Còignear sìthichean ag obair le preasantan is pàipear. Chaidh ribean mu timcheall tè dhiubh, chan eil air fhàgail a-nis ach ceathrar. Ceathrar sìthichean ag obair. Fad na h-oidhche. Tha iad sgìth. Thuit tè dhiubh na cadal. Cò tha air fhàgail ach trì. Feadhainn eile air slèid. A' dol mu timcheall an t-saoghail. Dh'fhalbh fear a chaidh a phòsadh oir thuit e ann an gaol. Mwah! Dithis shìthiche ghòrach, tha iad ann an staing. Cha b' aoibhinn leam mapa leotha, tha iad air chall os cionn an raing. Aon shìthiche na h-aonar. Nuair a thill na fèidh dhan tuath. Thuirt Bodach na Nollaig rithe, tha sinn airidh air latha saor. Ho, ho, ho! Nollaig Chridheil à Hawaii!